Gak usah tanya aku kerja apa dan gajiku berapa. Hidupku gak bisa diprediksi. Tapi liburku bisa kuatur sendiri. Banyak yang bangga dengan gaji tetap dan jadwal libur yang pasti. Tapi aku lebih bangga dengan kebebasan untuk menentukan waktuku sendiri, menentukan seberapa besar penghasilanku, dan gak perlu minta izin cuma buat istirahat sehari. Risiko? Pasti ada. Tapi di balik risiko itu, ada peluang yang gak semua orang berani ambil. Karena hidup itu bukan tentang seberapa aman posisimu sekarang, tapi seberapa besar potensi yang bisa kamu capai di masa depan.